Issma, aytma, imyannayn n tbadut tamaziɣt, azul. Berrkat daɣ didnɣ ɣ usays-nnun, asays n Amiri. Mklli nenna, awttas-nɣ ad tlkm tmaziɣt kuyan. Ass-ad nlkm tamsirt tis sḍist nɣd lḥalqa ssadisa. Nssitm akk nlkm tifawin lli awn nfka ɣ mad izrin. Ẓram didnɣ issma, aytma, manik s iga uskkil n tfinaɣ, yan uskkil unṣib lli s nttara tutlayt tamaziɣt. Nmla awn kra n imdyatn n tmawasin d lidarat lli ssntinin ar ttarant assaɣ-nsnt s uskkil n tfinaɣ, ḍarat ma tga tutlayt tamaziɣt yat tutlayt tunṣibt nɣd lluɣa rrasmiya n Lmeɣrib. Ass-ad issma, aytma, ira ad nissan ma s kcimnt tfinaɣ nɣd ma s tkcim tutlayt tamaziɣt id Windows 8. Ɣwad iga daɣ yan liɛtiraf amaḍlan yaḍn lli aɣ immalan ma s tẓḍar tmaziɣt s uskkil-ns ad twakb ttiknulujiyat timaynutin. Slawn akk iɣ nssn ma s ttin ikka uskkil-ad iga ɣar yat tmatart iggin iẓran d isuliln d tnzrufin ɣ tsggiwin n iẓlmḍ n Ifriqya, nɣd ig ɣar yat tmatart n usnflul ɣ twuriwin n Imaziɣn. Ɣilad imyannayn timyannayin-nneɣ, rad daɣ didnɣ tmunm s tsga lli iẓlin s uslmd n tfinaɣ. Issma, aytma, ẓram didnɣ ɣ mad izrin ma s gan iskkiln n tfinaɣ 33 nɣd 33 lḥerf. Nɣra gis kuẓ iɣritn nɣd rbɛa d ṣṣawaɛiq. Nssn gis sin azgn iɣritn nɣd sin acbah ṣṣawaɛiq. Nfka awn awd yan mnnaw iskkiln ɣ ṣṣawamit nɣd iskkiln n targalt. Tamsirt lli izrin nlmd gis kuẓ ṣṣawamit lli ganin yah, yaḥ, yaɛ d yax. Tamsirt n wass-ad ira ad awn gis nsmd kuẓ iskkiln n targalt nɣd rbɛa d ṣṣawamit yaḍn lli ganin yam, yal, yaj d yaq. Sfldat didi imyannayn-nneɣ i iskkiln-ad. Yaq. Yaq. Yaj. Yaj. Yal. Yal. Yam. Yam. Ẓrat didi imyannayn-nneɣ tiguriwin-ad. Aqrab. Aqrab. Aqiḍun. Aqiḍun. Abniq. Abniq. Ira nzri s uskkil n yaj. Ajddig. Ajddig. Ajgugl. Ajgugl. Tamja. Tamja. Ira nzri s uskkil n yal. Lwird. Lwird. Aln. Aln. Amlal. Amlal. Rad nzri s uskkil n yam. Magurtn. Magurtn. Alɣm. Alɣm. Algumaḍ. Algumaḍ. Ra nmmatti a nẓar manik s rad nara iskkiln ad. Yaq. Yaj. Yal. Yam. Rad daɣ nddu s tga lli iẓlin s tussna, afad a nissan ma s jjun ur illin ahya gr tutlayt tamaziɣt d tutlayin n umaḍal yaḍn. Rad awn daɣ nfk yan umdya s tutlayt n taɛrabt. Ra nẓr ttaɛbir n ssu'al ɛan lḥala nnefsiya d ljasadiyya, ra nẓr ku yan manik s ad gisn ittini. Illa ma s t ittinin s مالك، أش واقع. Illa ma d ittinin شو صاير فيك. Illa ma d ittinin إيش بيك. Rad didnɣ tḍfrm imyannayn timyannayin ɣ ɛzzanin yan lmicro-trottoir lli ɣ ra nẓr manik s t nttini s trifit, tmaziɣt d tcelḥit. Manik a n tgit ɣ d manzakin? Dadda i urgaz, tamɣart as nttini ibba. كنقول لها مين تغسل. Is tga lman? Ma illan, ma ijran? Suref-iyi. Ma tgit s isem? Ma ken yaɣen? Nekkni nettini mad ak, ḥayt ba ma k yaɣen, ma s ik ig lḥal, mad ak ijran. Ma id ijran? Ma k yaɣen, ma ijran? Mac yuɣin, min yuqɛen? Ma k yaɣen, yak labas, ma ijran, ma yuqɛan? Ma huwa, ma g uqɛan, ma g jran? Min din idzir xba, min ci tuqiɛan? Ma k yaɣen, mad ak yuqɛan, ishenna lweqt. Ma illan, ma iga ɣayen, ma ijran? Ma k yaɣen, yak labas, ma illan, ma ijran? Mac yuɣin, yak labas, min yuqɛan? Ma k yaɣen, ma s ak iga lḥal, ma illan? Yak labas, mic ihemman, mic imsan? Mklli mu tsfldm aytma d istma, ifaw awn naḥya lli illan gr tutlayt tamaziɣt n tsgiwin n Lmeɣrib. S trifit ar t nttini s min ak imsarn, s tmaziɣt mad ak ijran, s tcelḥit mad k yaɣen. Ass-ad aytma d istma, rad daɣ nmmatti ad awn nsmd kra n wassaɣn yaḍn lli mu iga unamk-nsn amaziɣ. Ira nsnti s wassaɣn Asafu. Asafu ar ttinin iga llaqab n Muḥemmed ben Tumert. Anamk-ns tga-t ccuɛla nɣd lmanar. Ra nzri s wassaɣ yaḍn lli igan Afilal. Ar t-in-awd nttafa dar kra ɣ tewjiwin n Lmeɣrib. Anamek-ns afilal luɣawiyan ar t-ttinin izzir neɣd ddan. Ra nzri s amarir. Amarir iga-t walli ittirirn neɣd walli iskarn timdyazin. Amarir anamek-ns iga-t ccaɛir neɣd lmuɣenni. I ra nzri aytma d istma s wassaɣn yaḍn. Ra nissan anamek n wassaɣ n mzwar neɣd amzwar. Ar t-nttini i lawwal, ili ma t-ttinin i nnaqib n ccurafa. Ili wassaɣ n mẓyan s tefxim mẓẓay. Mẓyan neɣd amẓyan iga-t ṣṣaɣir. Ra nddu s wassaɣ n aberkan. Aberkan anamek-ns neɣd lmeɛna-ns ar t-ttinin kra ɣ tseggiwin n Lmeɣrib i llawn laswad. Nzri s wassaɣ n agizul. Agizul ar t-daɣ ssaɣent kra n tewjiwin ɣ iffus n Lmeɣrib. Anamek-ns neɣd lmeɛna-ns iga-t ccujaɛ. Ra nzri aytma d istma s wassaɣ n amzil. Ar t-in-daɣ nttafa dar kra ɣ tewjiwin n Lmeɣrib. Anamek-ns neɣd lmeɛna-ns iga-t lḥeddad. Mayad aytma d istma, aslkmɣ tigira n usays n wass-ad. Maca nqql ɣ-titun ɣ tmsirin d-ikkan lguddam, afad ad nsmd i tifawin n uslmd n tmaziɣt d tussna tamaziɣt. Afad ad nlkm anaẓar-nɣ lli igan ad tlkm tmaziɣt, kra iga tamur, kra iga tiɣrm, d kra iga tyan ɣ tawja-nnun. Ɣilad istma aytma, flɣ-awn afulki d ufra, ar tayaḍ.